Atarfatu se whapoponga o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O le loia siri Ausetalia Mark Dreyfus, wa tusi atu i lesa ave mo moma pāne mia o Ausetalia Scott Morrison, e una iai o ia awane i toi whaasua ina whaamtaranga whaadilorino, na tuwina ia te ia ilo na taimia o ia ilo malo. E mai le loia siri, o lona popolenga o no whaamtalanga o tala noanga o lo whaasua ma lau tusi tala, o le tusi ua whaingoina plat, tusi tusia e Simon Benson, but tau de taimia o iai Morrison i le malo. Pai mai le loia, o le whaeloa ina mai o whaamtalanga, tala noanga le kāpeneta o tu mamai nai, le whaelilo o whaamtalanga le kāpeneta, ia ma ua fola si ai nei lea tusi i rumo le komiti whaetu la fono, ma le whaavaio Ausetalia, le Legal and Constitutional Affairs Committee. I le ta ua mai la Ausetalia Morrison i le nei tusi. Pai mai le Medibank, i le isa te tongi po se taui e la tau te tongi ina anga ia i la tau sa whaatino ina leo sofa inga i le upenga ta wha ilangi. Pai mai le 9 News e manatu le company na Medibank o i la tau na whaatino ina nei so tu la fono o la tau maua ina wha maumaunga o ingoa a so whanau, telefoni, matuatusi o le tusa male iwa te si mare fitu miliona o tangata sa avea ma o lo avea pea ma paanga le company. Ua mai a whaero fo i le Medibank o ma whai fo i o na maua ele au so tu la fono lea fa maumaunga le tusa marisela wana spuru wafe o paanga le Medibank e le ngata te tono o Ausetalia ai whapea fo i paanga i lunga upenga ta wha ilangi. Wauna ia uma paanga ia le company e fesota iane le telefonia le au unanga mo se fesosoani matara no ia i lato o iere to mai whapitoa i tūlanga whapea mo se fesosoani. Wa toi whaola mai le tise le tele o whale na motusia mai le tise le tau na le lai sini ai le mai lona mafuanga. Vai mai na fiai fale Ultimo ma Piemont le City mai le afa le tonu le paveao. A wafai loa le Osgrid e whea ngai mara o nanga le nei o lo talo wana o se wha le tonu le titi ma fautuaina le toi ola o le pawa i le vao le wha i le valu i tū la. O le te le tito le fitu le tai aura longo i nei a inga i Darling Harbour hei market mai si pitonu la latane o toi wha fo isi atu le tise i o lato mauta. O li te fo i le iei o leo i lea wha i tu e wha a sino ta avale. I le taimi pisi o le tai hao i ngā nuenga maonga. Liputia fo i le whaatuai o whai ngā malanga anu whaafio no le motisio le eletise le olo ngā lue nei le whai ngā luenga tau sa ilia le mafua anga tonu o le nei whaale tonu. O le so le atura i ele whamsinonga i sini se rita aro kirikiti mai Sri Lanka o moria nei le whai uni winga mata ngā whai wha malosi i se tamai tai. O le nei ri o Danushka kuna Thilaka e tolusu tasi tausanga na malanga mai Ausetalia e whai masuia Sri Lanka mo le taalonga o le 2020 ta misanga lo whanga so nei kirikiti. Wai mai leo na whisota i le ri lea ma le tamai ta i lunga le app mo whai ngā wō ma o iyo lo whata ua ina na tupo e le whaalablave ina ua i os whaia le tamai ta ina ua whailoa ai. Na pua ina leo me se whalatani malo i sini tau na nawhile nei ri te ena lan tāl sanga mulu toi tala i tua mai wha mōrianga ua whengai nei mai ia. Ma le tala muli, le manu mano le taito fitu Ausetalia i le vai o le tamisanga le HSBC Hong Kong, le fo isa tau sinio ai le awa le manu Samoa, o le urua i malo le Ausetalia le mai o le tolu sufatu sanga i te tonu o Hong Kong. Sa whaia ina Ausetalia ia Samoa i Pool Games, peitai, o le malo se le fina wa Ausetalia na toi mawailo na wanoa, anga i le ipu au tu, na whitau i lo ma le au malo sia fiti. Sa unoanga le kapteni le au Nick Maloof, wa ia ta wa i le teimi muri na mano ai Ausetalia i le fitu i Hong Kong, o le whaipsela walu. O ai o le ta alonga fiti sul fitu Ausetalia e lua se fulu, ia mao le isi la vai o le ta misanga o le aso o nei o Dubai, leo le a whataunu ina le masina forward te sema. Tūranga whare manu Samoa na wale manuela na tamu whaide pine apa me mea, ia mao tala na le radio Samoa mai Ausetalia, mo le nei a songa fua.